kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bakit? Agpakada ko. Tapno sa anak amala daw iti flight ko. Asino nga iti kadwam nga agbiyahe lakay? Ni Manong George. Ano sa nyo pa ilang kadag iti ubing tag na dito balay ni Nanang ha? Mayat laang no dito iti pagnaadan nyo. Tapno adakadwa ni Nanang. Unen anya ngay nga rin ti maaramidak no kasta ti desisyon mo. At least dito'y, kompleto ti kasapulan nyo, kan nalawa ti paraangan. No agawid kayo ngamin iti ayan ni Tatang. Nalipit mo't ijay. Awan pa kay ayaman lagi ti ubing. Agrobwat kan anak ko? Ay nawa, nakaring kayo man gaya man, Nanang. Saan kay arining itay? Tamok anapuyat kayo nagbuybuya. Okay laeng. Agan-anad ka akanayon ijay anak ko. Di ka agbisbisain. Wey, Nanang. Kandi mo liplipatan ti umawag no kasta nga awan trabaho. O Nanang. Bakit? Nako, makaamu kayo matin dito balay. Di ubay-bay ang dagiti ubing. Sige, ag-text kanto no nakadanon kayon ijay Manila. Nag-flight mo't gaya mo nila kayo mo aluna. Tatang, iti pa'y napanalawas. Kay, abay akastangay. Kaslasaan ka anaragsak. Maasarak nga rod iti katugangak, tatang. Apay ti katugangam. Ay na ti basol na king ka. Hey, jakman amo. Ngam napudot ti darak kan kuana. Nay, apay ba? Itaan niya agapaw. Sa anak akong portable no iso ti kasangsangok. Ay nawaw. Naganos ka ata balay dati pagnanaidan nyo ka nagiti anak mo. Kin may sapay. Nasingput mo't ti katugangam ka. Sigurado atumangsit dahi abakit. Tanaga bruten ti anak na. Panagkunakit saan mo't akas ti ugali di katugangam. Saan nyo ngamin akabbalay? Iso adiyo ammo tatang. Kitno dakkel ti may tultulong ni abalayan Fidela kada kayo itasawam. Di mo mailibak na ita. Tamakit kita may anak ko. Nagsweldo kayo ka din lakay. Wan bakit? Kat adda impawit mo? Ay nawaw. Siyempre mata. Saan ko malipatan da ita? Nasaya at mat nga rod no kasta. Manungay ti impawit mo. Impawit ko ti buwas weldok bakit? Inayon mo iti savings tayo ti daduma. Okay. Ewan gayam. Danda ni malipatak nga ibagakan ka. Tiyan niya. Ikam man ni Nanang iti uray 2,000 laeng. An-anuan ni Nanang ti kwarta aya? Saan mo't nga iso ti aggas-gastos dito'y balay? Tapno at damot igatang nakadagiti masapsapol na Okay. 2,000 lang ang titid ko Kasyak mo't ti gumatgatang iti kankanan me. Gumatangak man iti sabon lani nakong. Anya asabon ti kaya tiyo, Nana Fidela? Tisigod agat gatangak Nabanglo nga minday jay. Kan isumit ti kaala ak asabon. Shampoo yung ay, Nana. Saan kay agumatang? Ay wanggayam. Naibus mo langan ti shampoo. Ikanak iti talo asa silaang. Tisigod mo't lang kadi agat-gatangan nyo, Nana? Wow, nakaw. Nayuna mo langan iti kondisyoner. Igatang ko man iti masapsapol ko ti impaw iti anak ko. No kasta. Adda impaw it ni Renz kada kayo, Nana? Adda, nakaw. 2,000 ti inted ti manugang ko kanya. Ta iso kanumat ti imbilin ti anak ko. 2,000 laang, Nana? Umanay magkide ti 2,000 kanyak nakaw. Ni aluna met ti makaamo iti pangkusina may. Day talaangan sabon ko ti gatanga. Ta saan kumot akaalaan ti sabon na. Ay, Nana. Nakitak ti in-order na asabon kat orange mo't nga men. Dagiti mo ubeng, body wash ti us-usaranda.
Jak kaalaan day jay. Isu agumatang haklatan iti para kanyak mo. Ada ginatang ko alitson manok, aluna anak ko. Ay nawaw, apay agim matang kayo pa'y lang aming. Okay laang kasag paminsan mo, saan akanayon? Gastador mo dahito abakit. Di na amo tipid. Apay aming mingmingan nakakasta. Ah, ay ikwa. Naawat yu ti pensyon nyo ay ananang. Wan, isu ti inggatang ko itilitsawn. Ti kwarta ngay nga inted ni Renz kada kayo. Naibusan. Adapay na bati nakaw. Ay, kuna lakit di ano naibusan day jay. Ay, ti sabon nga aday ti banyaw, ginatang yu day jay. Wan, sabon ko day jay. Ay nawaw, apay agim matang kayo pa'y lang ngamin, kat adamat ginatang ko. Diyak magkaalaan ti orange asabon mo. Sa nanginamot ta sabon a ginatang yu. Mano abulan maki di mausar ko day ta. Tasakla ang mati mangus-usar. Talaga mo day ti abakit ah. Gastador ti awanan bain. Nakita ka nagturong ti katugangak dito istor mo, lane. Ay nawaw, anya kumaita no imay ni Nana Fidela dito istor ko. Sip-siputam sa amot ti garaw ti katugangam. Anya man ang ti ginatang day di abakit. Sabon ti plato, taawan kanumot ng sabon ti plato yaw. Sabon lang ang ti ginagara na dito istor mo. Wan, apay aya. Ha? Ay, awan mo't kiti. Kaya't kula maamuan. Ha? Adda parikot? Ah, ay kwa. Kasla kamot ngamin imbestigador. Dahi taagim imbestiga no anya ti ginatang ni katugangam ter aramidam. Kamabalin mo't nga iso ti pagsaludsudam. Ay, awanan bibiyang mo no may papan iti day taabanag. Naa, sapay kasta ti tono ti boses mo. Diyak magustuhan. Nabayagan nga agkakaaruba tayo. Kastoy asigo dun ti panagsasaok. Gayam ka man, wano saan. Delivery rider day niya. Anya ti may na-deliver, nanang? Ti in-order ko iti online nakaw. Ay nawaw, nag-order kayo iti online? Wan, nag-orderak man iti pajama ken blouse ko. Tila adagat gatangan mo't dayto ang bakit. Adda parikaw? Ha? Ayawan mo't kit di, nanang. Manungay day tapajama ken blouse. Mano ti binayadan niya? 350 laang nakaw. 2 aparis day tuyaw. Nagadu alupot yu dita. Kaya't kumati sa bali adisinyo ah. Tapno adamot pa kalaglagi pak iti kwarta nga inted ni Renz kanyak. Ah, nukas na. Tigayam kwarta ni Renz, tinggatang niya. Wan nakong 350 laang makigday. Adapay nabati iti inted na akwarta kanyak. Gatang-agatang mo dito abakit. Di na mapanunot akaasi ti anak na nga adda iya abroad. Ada ka di bagbagam nakong. Ah? Ay, kwa, awan nanang. Di mo kumaikan iti dakas akay papanan ti panaggatang ko alona. Nagpasintro ka mo't gayang manay. Napan ko inala timpaw it nila kay ko, tatang. Itama, ora aday paw-paw it nila kay maw. Agtipid kalata anak ko. Kat, isumater aramidok. Sipod nagabrod ni Renz kat agtip-tipid kami. Dayjay laeng mo't abakit kat tigastador. Ay nawaw, asino abakat? Asino kumapay nga itatang, ti katugangak tila adagat gatangan na dayjay. Di na ammo ti agtipid. Kasitan niya, Lupot, sabon, kumkumpurme tatang. tinapatig akit san adawat-adawat keng ka. Hay, maasarak nga road, ta 2,000 ti bingay na tunggal agpaw iti anak na. 2,000 lang gayam. Anya launay ay ati pagsaksakitan tinakam mo dita. Kumusta kan anak ko? Nasayadak lang dito, nanang. Awan trabaho yu ita aya. Awan nanang, at kami tiruar ken Manong George. Kita akman tayan yaw. At ay nanang, nagpintasan niya. Wan nga raw. Nadalos ti aglawlaw. Dito'y matitambayan may nukas na nga awan trabaho may. Kaanon tumo nga ta makapasyarak dita. No makaurnong tayon to, nanang. Kanon tungay dayta. Ay wanggayam.
Agyaman ak iti ipaw-paw it mo akwarta kanyak anak ko. Awan anyaman na nanang. Kitaan nyo lang tati walwaldasan ti kwarta. Ay saan anak ko? Amok tirigat mo dita abroad. Agyaman ak no kasta nanang. Ay wanggayam, kanong agbakasyon ka. Inton sumaruno atawan pa siguro. Ay nawaw, mabayag pa'y magayam. Kasta talaga nanang. Saan mabaling nga agbakasyon kami no kaano akayat me? Sige, urayan milatan ti panagbakasyon mo anak ko. Agan-anad ka akanayon dita. Anyat kayat yung akanan tatang. Agpili kayo. Day, nanginamot gayam ti makanditaw. Anya anang nginamot nga bagbagayo. Sakto lang mo. Kunak man, agtip-tipid kayaw. Wan mat ngamin. Agtip-tipid kayo ko namin ng ilibre na kita kasto restaurant. Ay nawaw, agpili kay kit din tapno maka-order tayo. Amuyumot nga addadagi ti anak ko nga guruuray kanya. Ngayon tugot mo kumaida. Agraman ti katugangam tapno maramanan damit ti makanditaw. Dinasayaat ko ba? Saanin taadamot kwarta ti katugangak. Adda nga rod it-ited ni Renz kan kwana. Anya? Ay natatang tunggal agpaw it ni Renz kat kanayon mairanod ni nanang na. Saan mo't siguro adakas no ilibre kayo mo't iti kastoy a restaurant. Agtip-tipid kami kung kunam. Ngam sa bali mo tar aramidam. Gumatangak man iti itlog lani. Itlog laang, tigatangam. 1, 5 piraso, taisuman ti si daan mi. Masapol nga agtipid tayo tani, krisis mo tun. Ay wala. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No siya, praktikalak a tao. Amok ti agtipid, sa anak akas iti katugangak agastador launay. Ha? Anyat kunam. Ay sus, lawan kun. Gastador ni katugangam kunam. Ay umun mo, di yung madlaw aya. Sobra ti kinagastador da di abakot. Nanang kunam mo't kenkwana Taasawam mo't nga rod di anak na. Nagadulakit din nga ibagbagam. Itad mo kit din ti itlog agat-gatang. Agis tambayak mampay dito istor mo lani nakong. Sige laang, nana. Napudot mo ngamin ti ulo ti manugang ko. Nakita na laagim matangak iti kortina. Kano nasakit samot ngamin tinakam na kada kayo, nana. Anya? Apay di yumadlaw aya? Diyak kumakayat nga ibagaday to'y kada kayo. Ngam panagkunak kat masapul amaamuan nyo mat, nana. Ti anya? Tunggal umay kayo gumatang dito istor ko kat umay mat agsaludsod ti manugang yaw. Apay kanumay? Awang mo dakas nga aramidag. Diyak man amo, nana. Ngam day tatipudno. Agim imbestiga no anya kano ti mayo ginatang. Kasta mo laang ti aramidin na tunggal ada makita na nga ipadeliver ko ije balay. Agsaludsod adagos no anya kano. Imbestigador day ta manugang yaw, nana. Kalpasan ti panag-imbestiga na. Is-istoryaan na kayo manan. Hay, anyan ti kasta agalad ti maysa a manugang. Ipagarup na siguraw awalwal dasak ti kwarta ti anak kong asawa na Kat no 2,000 lang, matid-itad ni Rins kada kayo, nana. Kan awan dakas na, nugatangan nyo, dagiti kayat yu agatangan. Ngamen, adamot pinsyon yaw. Talaga lang kit di ama nagdakta, kas day ta amanugang yaw. No adda parikot mo, idiritsong kanyak aluna. Ay nawaw, apay ka din nanang. Anya dyan nadamag ko nga agim imbestiga ka kano. Agim imbestiga. Asino mo't tinangidanon kada kayo? Nilanay, kandag iti dadumang ada istor na. Anya, nagistorya dagijay at tao kada kayo. Wan, naibagada atong galgumatangak iti istorda, agimbestiga ka kanaw, mapan mo salsaludsudan no anya ti ginatgatang ko. Ay, ibagak man laangan ti makagapo. Narigat no agul uli makak. Inaramid ko ti kasjay, ngamin makitkitak agastador kayo launay. Gastador! Wan mo, kumpurmi ti gatgatangin nyo. Amok no anya ti ginatgatang nyo di ta istor nanang. Agraman ti kankanin nyo ijerwar. No kasta, talaga nga agim imbestiga ka? Kas naunay ti panagtip-tipid ko. Sa ita, tilaad da paggasgastusan nyo.
Tapno ibagakeng ka sa anak agastador. Gatangak ti may sa abanag no amok akasapulak. Saan ko awalwaldasen ti kwarta ti anak ko? Papanan nyo kadagiti apuk ngay. Agawid kami iti ayanda tatang. Ay nawaw, ipanaw mo dagiti ubeng? Amo ka din ni Rain. Saanan ang masapul ama amuan na? Ibagak tulaangan no kwa. Saan kumamat akas taa? Awan mo dakas ng aramidak kang ka. Sa anak nga ruden a komportable dito'y abalay, kanyak kayat ti kabalay agastador. Ay kat ada kang kaday taa. Ipilit mo mat agastador na tao, uray saan mo't. Ayun, talaga siya ti agdesisyon para kada kami iti anak ko. Saan amabalin ada kayo? Saan mat amabalin ani Renz? Ay nawaw, nagsangsangit kayon samet nana. Madlaw kadagiti matayo. Bastos mo nga minday di amanugang ko. Ti kadi manan imbestigador a manugang yaw nana. Anya manan aya ti inaramid dayjay nga alona kada kayo. Diyak ambaw no apay akagurgura naklaunay. Amangan met no saan da kayo akayat akatugangan isu nga oray basit lang abanag ket big deal meten ken kuana. Ay, makapasangit si ka. Di met agbain dayjay babae. Amo na makikabkabalay dalang. Diyak amo atong galgaraw ko ket sipsiputan na magaya man. Agim imbestiga, isu nga amo na amin nga aramidak. Agraman dagiti katgatangag. Imbestigador lang arudan, managsipot pa'y nana. Panagsasaw na pa'y lang amin kat madlawan anatangse. Impanaw na pa'y ngarod dagiti apaw. Ne, sa dino nga itinapananda nana. Agawid da kano iti ayan ni tatang na. Ay nawaw. Wen anak ko, impanaw na ngarod dagiti ubeng. Oo na yan ni bakit ko? Napudot ti ulo ti asawam kanyak. Apay nga italang nga ibagayo kanyak akas tagayam ti mapaspasamak. Wen ata jak kayat nga agapa kayaw gapu kanyak. Ngam aglablabos mo ngaminan anak ko. Kwartaman siguro ti makagapon. Kwarta ti may siya anak ko. Sakitin na ti 2,000 nga ititid mo kanyak. Isu aday jay. Sang kaistorya na agastadora ak. Nga uray saan mat apudnaw. 2,000 lang matititid ko nanang. Gan may isa, amo na mat nga da pensyon nyo. Anya ko matibibiyang na. Natamat kahit yung agatangan para iti bagiyo. Di kalatan mangtid kanyak anak ko. Jak kayat tirire. Kasaritak to ni bakit ko nanang. Di mo apapaan Makisarita ka itinasaya at kang kuana. Hello? Impanaw mo't gayam dagiti ubing. Di mo pa imot impakpaka mo kanya. Ayun, adda kami dito'y ayan ni tatang ita. Anyat parikot mo aya. Parikot. Ti istorya ni nanang, kanda kiti karuba tayo jay. Kat sipsiputam kanu tunggal garaw ni nanang. Ipagbagam kanu pa'y agastador daytoy. Pudno mo itlakay. Gastador ni nanang. Tila adda agat gatangan na. Dinapatag kat kwarta na tigas gastusan na. Saan a dumawdawat ken ka? Saan matkit de nga masiksikuраnak nga rod ang makakitkita? Jak kaya tigas ta. Anya? No awan mo't dagas nga aramidon ni nanang ken ka. Di ka kumaagbalin anatang sit amanugang. Nakababain. Iti amin amanugang na. Si kalaang tigas takin kwa na. Anya? Naglawag asikate ayan tibidot, anak ko. Ay nawaw, siya ka na yon. Di yung makita aya nga adamot basol diya bakal. Iti kasta pa nagsasaum kanyak kat ipadlaw mo talaga nga awan respeto iti katugangam. Hay, jak amu kada kayo tatang. Agbain ka kadimot kadagiti padam amanugang na. Nangagkotimbaga nila kay mo itay kay. Si kalaang kano ti kasta kadagiti manugang ni nanang iyo. Okay lang ang tatang. Anya nga okay lang mo tasasawam. Nakababain ti kasjay anak ko. No iti amin amanugang ti katugangam kat si kalaang ti kagura na. Day ugali mo ti parikot anak ko. Anya? No siyak ti si ka. Makisarita ka iti nasaya at iti katugangam. Agkid daw ka iti pamakawan kinkwana. Jak kayat ti agsubli ijay balay da tatang. Oray saan kayo nga agsubli kadag iti ubing ijay. Agpasensya kalata anak ko. Dayta ti kasayaatan nga aramidam.
No di mo kayat atong palbyag nga ginginura kayo iti katugangam. Alawanin tatang, aramida kun ti kayat yun. Sika magayam aluna. Imayak takayat ko ti agkid daw iti pamakawan nyo, nanang. Ha? Pasensya kayon kadagiti na isawsawang ko, nanang. Siyak ti ayan ti biddot. Okay kalaang ka day? Wan nanang, okay aklaang. Ha? Kayat ko la maurnos ti parikot iti nagbaetan tayo. Diyak kayat atong palbiag nga agin ginura tayo. Pakawanan ka, ngaminton sumarunaw, di mo ko maulitin ti kasjay anak ko. No ada parikot, ibagam kanyak, nalakaaklaang mo't akasarsarita. Wan nanang, katagyaman ak unay kada kayo. No ti adda iti panunot mo, katwalwal dasek ti kwarta ti asawam, saan apod no dayta? Amok no anya dagiti rumbeng apaggastusak ken saan? Ken maysa, ada pensyon ko. No anya man ti pangigastusak iti pensyon ko, awanan bibiyang mo dita. Ay, nawaw! Liklikan tayo kuma ti agulbod wenno agsao iti saan apudno. Saan aga po takagura tayo ti may sa tao, kat agsao tayo maten iti maikontrakan kwa na. Sursuruan tayo kit di kuma ti agpakumbaba. Ngamin, naragragsak ti pamilya no adatal na kan kapya iti uneg ti pagtaengan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano nga agsweldo kayo, nonoy lakay? Intun katapusan tumanan nasapa pa'y mat ngamin. Kasano nga rodan dayta? Kat mangrugi manen ti klase dagiti ubing. Ado manen ti paggastusan tayo. No di mo maura ti sweldo, kasayam lang ti savings tayo, bakit? Mangirwarak nga rod di ka agong ungot. Wen, kita am laang, tadi mo sobraan ti irwar mo akwarta. I-withdraw mo laang numano ti kasapulan tayo. Wen, lakay. Gumatangak iti baro abag, sapatos, kanda dumapay amasapsapol dagiti putot mo. Nalagdan sa pa'y matjibag sapatos da. Wen, nalagdapay ngamnas kan amasukatanon. Jak ipalubos aday jemanen ti usarenda ita nga iskulyer. Kasanong arudan da gijay? Ibasura mo? Ipadawat ko kadagiti mamirmiraot akabagyan tayo. Ay nawa, jak magustuhan ti kasta pa nagsasawang bakit? No itid mo lang Sana naskan nga ibagam amamirmiraot da. Ay na, awan rumba nga pagsakitan tinakam da. Ngamin, agpay sumot ti bagbagak. Agpayso, ngamsan amasapul nga iparupam kadakwada. Panagkulam ka di, kat maidayaw ka iti kastangar aramidam. Ay na, kwarta lang ti daw-dawate. Ngam nagadun ngen sawang mo. Sika ti lumabas, Angelica. Agpasyudadak man, nana. Apay ijay, Ay nawaw, nalipatan nyo ka din, nana. ti Anya. Mangrugi manen ti klase inton umay alunes. Ah, maawatak itan. Amuyo met, nana. Saan ko nga ugali ti mangi-recycle iti gamit. Tinawen ang masukatan ti sapatos, bag, uniform kan aminan agamit dagiti anak ko. Sa bagay, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Mabalin magkidi ti kasta no ada budget tayo. Una,
Madimot ngamin no iso lang nga iso ti gamit da nana. Mala, agpatuloy kan. Ang mga noan niya pa'y ti maisawang kaw. Narigat ti makabasbasol no kwa. Na-enroll mo ka diti apo, kreme anak ka? Wen tatang, nalpasan Kaano ang mangrugi ti klase daya? Inton lunisan tatang. Ay nawaw, nulunis mo't gaya man. Ngambawan pa'y ginatgatang mo agamit ti apo. Ay na mabalin pa'y mo ti sapatos ken bag na tatang. Dagiti laangan school supplies ti gatangak iti ayan ni Nana Panyang. No nalagda pa'y matkit day, mabalin pa'y. Wen tatang, mabalin pa'y matkit di dayjay. Anusan na pa'y laang anya ngay nga rod kat siyak laang mat ti mangisaksakad iti panagadal na. Tinapatag kat saan mo abinaybayan. Saan laang matakadagiti na inmateryalan a bambanag ti pakarukudan ti panagayat ti maysa nga ina, iti anak na. Nakapili kan. Wen nana, daytoy laang ti gatangak. Bagti ubing mo ngay. Mabalin pa'y tibag na aginatang may dinapan atawan, nana. Isong anusan na pa'y laang ang ausaran. Mabalin pa'y matdayjay. Wan makidi Tapno saan nga isupay agatangan yaw. Ay wen, nana. Pudno launay dayta. Ada kwartak ngam para iti balon na matan dayjay. Ay wan ti kanan na ti priority. Tapno saan ang mabisinan iti pagadalan. Maasyanak laang kenkwana no maminsan, nana. Apay ang maasyan ka. Wen takabarbaro ti usar dagiti kaadalan na. Sigurado nga isula ang manan ti saan. Ay, no daduma, makapakonsensya met. Okay laang dayta nakong. Saan mat nga iti baro agamit laang ti pakakitaan ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Sa bagay, kastamot laang tinaibaga ni tatang kanyak, nana. Ay no, api akas tati kaus mo bakay? Sakit naka-make up ka ba'y? Sa dino ti papanamaya? Nalipatam ka di a first day of school ita, lakay. Itulod mo lang dagiti anak ka. Ngam kasla makikasar ka matitikas talangam. Ay, dinak man pakibiangan si kanunoy. Hindi ka gungot Ibagbagak lang matagpay sa utap na amumot Kasano asa anak ama kaunget, kat dilawamot amin. Agkalma ka kadilaang. Di mo ammo ti maangaw mo. Ay, pag sapatusang kit din dagiti putot mo, tagrubat kami. Nagadungay bagbagam dita. Dito'y latan ti pagtugawan mi kadagiti anak ko. Tapno makita dagiti ko parents ko, ti baro akawes ko. Ken baro nga usar dagiti anak ko. Nay, si kamot gayam dayta, Angelica. Nana Anding, Apay, di nak nailasin aya. nagpuskol mo't ngamin ta make up mo, nana. Saan mo't? Sakto lang. Na, agasam man dagiti kawasyo kadagiti anak mo. Brand new amin. Siyempre mo't nana. Bala, panawan kayo pa'y, taitulod ko ti apok iti classroom da. Agistoryatan tulangan kalpasan ti flag ceremony, Sige lang, nana. Ay nawaw, daremi kan ti anak na ti sumungan. Na, apay ngay akas jay ti kawas na. Nakachinelas dapay. Nay, apay, adda parikot, mare. Ah? Awan matkit di, mare. Apay nga rod, akas tati panangkitam kada kami iti anak ko. Ay, awan. Awan ti kayat ko asawan. Siguradom laang, tadyak kayat ti apa, mare. Una yun daya babae. Di na mulakit inggatangan nun ti anak na iti baro agamit. Bagken sapatos ni RJ Dayjay, idi pa'y napalabas ni school year. Nakita yu ti kawas, sapatos ken bag ti anak ni Remy, nana. Apay, anyat parikot mo iti anak ni Rimay. Saan mat agim matang iti baro nga usar jay anak na? Ay nawaw, masapul aya abaraw. Ay nanana, saan adakas no igatangan tayo mat dagiti anak tayo iti baro agamit da.
Tapno maayatan damat ang agadal. Saan mo't adakas no agbalin tayo a praktikal? May mayatan ti agbalin a praktikal ngam ti makautang tayo. Saan nyo ngamin ang maawatan ti puntok, nana? Apay ngamin adilawam agraman day ta abanag. Maasyanak nga rod ijay ubing. Maasyan ka iti anak ni Rime, winnaw. Kaya't mulaang apabainan di tao. Ni nanamot. Tunggal adda ibagak kada kayo. Ikanyo adagos iti dakas akay papanan. Hay, agawidak man laangan. Nasaysaya at pay. Agawid ka kiday ta aglabawin no agdalos ka iti balayaw. Saan akasta? Conformity mapan mo dildilawan. Mangantan lakay. Nangana ko ni day Ay nawaw, di nak inuray. Saan nga urahin ka? Kat nakabaybayag kamay. Intulod mo lang dagiti anak mo di pagadalan, ngam na urasan ka. Siyempre, nakiinistorya akpay mo't akadagiti co-parents ko. Ken, di magasak pa'y iti ayan ni Nana Panyang. Agasang man day tanga istoryayo. Danda ni half day mo. Gagangay na italaang manun ang nagkikita kami lakay. Ala. Mangan gamit no mabisin kan. Mapanak man pa iti ayan ni nanang. Apay manun ijay. At dalamapan ko sa ludsuden kan kwa na. Sige, nakon. Ayun gayam, nalipatak na imbagakan ka. Tenya manayin. Agurderak iti uniform dagiti putot mo. Manungay manayin. Kas idi na palabas atawan matlaang sagtatalo a pares tigatanga. Ay nawaw. Agasim nga iti talo. Saan matamabalin na may sa wenno wala ang tigatanga? May mayat ano sagtataludan. Ti uniform day di napalabas nga school year ngay. Makataon laang mat nga inusarda day jay. Saanen nga umanay kadakwada lakay. Tinawon laang nga agumatang iti baro. Ay kasta talaga Saan adakes no aggastos na? Ngamin, anak tamad dagi jay. Kan may sa, agsusweldo kamot. Mala. Agorder ka lang tatap no aday suot da. Anya ngay, kat saan mo't gaya man nga umanay kadakwada ti uniform idi napalabas nga school year. Mangirwarak manen iti kwarta Sige laang. Ngam lumano ti ka sa pulam. Isulaang manan ti irwar mo. Di mo sumbraan tamang nudyak mapupuutan kat maibusen day ta savings tayo. Bakit? Ni, dayjay lata ti uniform kan sapatos ti ubing mo, Remy. Wan, mare. Apay ka di? Saan ka anagorder iti baro? Saanan tamabalin pa'y matjay uniform na? Ay nawaw, kaasimat jay anak mo. Anya a klase ka nga ina. Na, apay ko maakaasi kat as-asikaswak mat ti anak ko, saan ko mat abaybayan? Apay si ka, gimatang ka manan aya iti baro a uniform dagiti anak mo. Siyempre tinawon a masukatan ti uniform dagiti anak ko. Sa bagay, dakkel a size mo nga minjay ginatang mo a uniform ti ubing mo. Ha? Mabalin nga usaran na aging nga agturpos iti elementary Ay nawaw, kinapudno na, kasta talaga ti planok, tapno saan kamin agumatang manen, mare. Kaslahanger jay anak mo idi na palabas atawan. Ita, isumanan. Ay na yun ti kasta pa nagtip-tipid mo. Ay, nakatangtangsit dayjeng Angelica tatang. Apay na Angelica. Uyawan da kami, matgaya man iti anak ko. Iti anya gapo mo, treme anak ko. Naamuan na laeng asa anak agim matang iti baro a uniform ti apuyo. Nagadumot tan nga ibagbagana. Kaslahanger kanu ti apuyo. Agraman day taba, nagpakibiyangan na pa. Day takot nga rod tatang. Gaputa ada kwartada. Anya a klase ka nga ina kun kunana pa'y kiti kanyak Saan kumot abinaybay anti anak ko tatang? Dagiti lang samot na inmateryalan na bambanag ti pangibasbasaran na iti kinaresponsable ti may sa ina. Saan ama iparbang ti kasjay tatang? Uray kastuyak laeng, saan kumot abinaybayan ti anak ko? Day tati di na makita anak ko. Saan ko mga kasta-kasta day di ataw? Saan lang amay may satal daw? Uwan nga rod Saan tayo nga amo ti sumaruno ang mapasamak kadagiti sumarsaruno pa yung aldaw, tatang? At tuyan tiga gatangam, Angelica. Agyaman nana. Ay nawaw,
Daremi kanti anak na ti lumabas. Anya ko maitakang ka no lumabas da. Kitain nyo ti itsura jay anak na, nana. Ay nawaw, awan mo makitak adakas itilangada nga agina. Awan madlaw yo ay nana. Mingmingan nyo kadi idaan na imbag, nana. Saan ka maawatan? Ibagak man laengen. Kaslahanger ti itsura jay anak na. Anya? Saan tumat ngamin agimatang iti baro a uniform. No anya ti uniform ni RJ idi napalabas nga school year. Isulat tamat nga aging gaita. Naa, amok Kayat mula ang manan nga iparam magkanyak agimatang ka iti baro a uniform dagiti anak mau. Saan mo't, nana? Madlaw ko laeng ngamin amarigatan launay ni Remy. Kat may salaeng mo't ti pagad-adalon na. Di ka agsao iti kasta, tasaan mo nga amo ti pagdaldalanan di tao. Dakkel tinagdumaan nyo kinirimay. Sika, ada nila kay mo nga agtrab-trabaho, iso nga ada kwartayaw. Kat nirimay, single mom laeng. Wanang! Ay, di ka nagkalintagan. Alam ki di ta ginatang mo ta agawid kan. Saan man aday ta kinaman nagdilaw mo ta ipang pangrunam. Ipamaysam ki di ti atensyon mo kadagiti anak mo. Bagbaga aman ni bakit mo nunoy. Ay nawaw, apay ni bakit ko nana? Wen taday talamang dildilaw iti pada na ata o ti paglaingan na. Asino man ang tidinilaw na nana? Dari may kanti anak na. Gaputa saan da akabailan ti gumatang iti baro nga usarda. Kastamit ti pananguy-uyaw na kadakwada. Kaslahanger kano di anak ni Rimay. Naglokon day diyang asawa. Bagbaga aman tanay. Sobra ti kinalastog na. Jak amo no anya ti ikarkarit na. Ti samu kwartayaw. Di ka matanaga nana. Tabagbaga ak ni bakit ko. Agyaman anya nga minun ti umay mugatangan. May sakilo man akar ni ti baboy nana. Mabitlaang tamangalaak nakko. Iti anya aga po nga ibagam akas lahanger ti anak ni Remy. Adda ayamat imbagbagak akasta. Ay nawang, di ka na aglibak, tadda nang idanon kanya. Asino? Ninanapan niya. Ilibak mo pa ilan. Ay, kwa. San anasaya at ngoy uyawon ti pada tao kunak manan. San aga po ta kabailam ti gumatang iti baro agamit dagiti anak ta. Kat ibabamatan ti pada matao. Ibagbagak laeng mo, ta isumot ti madmadlaw ko. No awan maitulong mo, agulimag ka. Tagpulam tangiwat mo, tama nga numauma ni Remy kat anya pa'y taramidan na king ka. Alawanan, si kantuman nga rod ti makimiting into Nueves. Na, apay asaktibaon mo ang makimiting ay. Si ti makimiting, tada na patag apagnak. Mijay, Basta da, di mon saludsuden no sa dino. Kitaan nyo na ito'y tatang. Oh. Ay, nawaw. Papel mo dito pakita mo rin may anak ko. Wen, certificate ti apuyo, tatang. Certificate para itaan niya rin ta. Ket no academic achiever ti apuyo para ita a quarter, tatang. Talaga ang masirib ti apok. Nagagad kamad ngami na mga sursurukin kwa na dito yung balay. Daitan, ti bunga ti sakripisyo yaw nga gina. Wen, tatang. Ay na, nagmayat itirik na, tatang. Dagiti anak ngay mat ni Angelica, ang damot award da. Awan mo, tatang. Nay, apay ngay. Jak amo tatang. Di na siguro ida sursuruan di tabalay da. Ang mga no di na masango, taday tamat mangdaldalaw iti pada na atao ti paglaingan na. Kumusta na kay? Anya nga'y tinagmimitingan niya. amo ko no apay asaktimbaon mo ang makimiting. Imbagak mat kan kang adda na patag apagnak. Amok arason mo lang dayta. Ay nawaw, anya mananti kayat mo asawan si kanunoy. Siyak timbaon mo ang makimiting. Ngamin, mabain ka kadagiti co-parents mo. Na, iti anya aga po ko mga agbainak kadakwada, katawan mat basol ko. Oray di mo ibaga. Amuklatan bakit? Mabain ka. Ngamin, awan award anaawat dagiti duwang anak mo. Ni, sana pud no dayta ah. Di ka naglibak bakit?
Naimbag pa ni Remy, akanayon mo ngayon uyawin. At the award ti anak na. Kanayon na kanu ngamin asuruan iti balayda. Sa lakas keng ka. Imbes nga isurum dagit anak mo, saan taday tag marmarites tamom. Huston! Agsardeng kan! Nakababay launay ti kasta bakit? Sobra ti kinalastog mo nagsasao ka. Ipagarup mo asika ti kasasayaatan nga ina dito'y lubong, nga uray timot kinalastog mo laeng tinangruna. Anyat na pasamak aya. Napasamak. At daayamot nana. Damag ko kat awang kanumot award ti duwang anak mau. Ay nawaw, anya kumaita no awan nana. Anya ti inararamid mo aya. Di mo insuro dagiti anak mau. Ni, apay asyak ti pabasulin nyo ngay. Wan ata si kati inada. Sa bagay, kasano ko maisurum dagiti anak mau. Kaday ta maagpalpalastog kan mang dildilaw iti padam ata o ti among nga aramidan. Anya? Naimbag pa'y ni Rimay, akanayon mo nga uyawan. Tauray saan na akabailan ti gumatang iti baro nga usar ti anak na. Kit adalat ta oras na amang isuro iti anak na ijay balayda. Dinak man ikumpara iti dayjay aremi nana. Saan kayo nga agkalibol kini Rimi anya? Pagadalam day ta na pasamak. Inton sumarunaw, dagitikit di anak mo ti asikaswan kan isurom. Di mo pakibiyangan ti sabali a tao. Naa. No natangsit lang ni Rimay, ang mga nubimalos inday jay. Sigurado katawaan na ka. Tadagiti laang magayam na inmateryalan a bambanag, ti kabailam nga ipaay kadagiti anak mo. Agasim man day ta. Mano nga oras mo ti review yo. Tapno makapasadag iti anak talakay. Narigat mo't gayam no mabaybay anda. Saan nga umdas dagiti na immateryalan abanag nga ipapaita tapno agbaligi da iti biyag. Unmot ngamin bakit? Oray pa'y nagngingi na dagiti sanik ko nga itad mo kadakwada. No saan da ang maisuro. Awan lat amok, bakit? Manipod ita, ikak ida iti oras lakay. Bareng adamot din award da inton sumaruno nga awarding. Kan makapasada kumamot adwa. Barbarang Day kunada nga ron. Oray manupay anain materyalan abambanag ti maitid kadagiti anak tayo. No awan ti panangisuro ken panangidalan. Dakkelat ta ti posibilidad asaan da ngagbaligi. Bakit? Ay, nawaw! Tipod no akinaimbag ti parentes kat saan laang ang maipakita babaan iti kwarta wenno kadagiti na inmateryalan a bambanag. No diket ti panangted wenno panangipaay iti panawen kan oras. Ayat kan panursuro. Tauray ited mo amin ana inmateryalan a banag no awan met panangisuro, panangidalan kan panangsuporta iti anak, ang mga nudidan to agbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bakit? Agpakada ko. Tapno sa anak amala daw iti flight ko. Asino nga iti kadwam nga agbiyahe lakay. Ni Manong George. Anong sa inyo pailangan kadag iti ubing tag na dito balay ni Nanang Mayat laang no dito iti pagnaadan nyo. Tapno adakadwa ni Nanang. Unen anya ngay nga rin ti maaramidak no kasta ti desisyon mo.
At least ditoy, kumpleto ti kasapulan nyo, ken nalawa ti paraangan. No agawid kayo ngamin iti ayan ni tatang, nalipit mo't ijay. Awan pa kay ayaman na giti ubing. Agrubuat kan anak ko? Ay nawa, nakaring kayo maggayaman nanang. Saan kay arining itay? Tamok anapuyat kayo nagbuy-buya. Okay laeng. Agan-anad ka akanayon ijay anak ko. Di ka agbisbisen. Uy, nanang. Kandi mo liplipatan ti umawag no kasta nga awan trabaho. Uy, nanang. Bakit? Nako, makamu kayo matindi ti balay. Di ubay-bay ang dagiti ubing. Sige, ag-text kanto no nakadanon kayon ije Manila. Nag-flight mo't gaya mo nilakay mo aluna. Tatang, hindi pa'y napanalawas. Kay, abay akastangan. Kaslasaan ka anaragsak. Maasarak nga rod iti katugangak, tatang. Apay ti katugangam, ay na ti basol na king ka. Hey, jakman amo, ngam napudot ti darak kan kuana. Nay, apay ba? Itaan niya agapaw. Sa anak akomportable no iso ti kasangsangok. Ay nawaw, naganos ka ata balay dati pagnanaidan nyo ka nagiti anak mo. Kin may sapay, nasingput mo't ti katugangam ka. Sigurado atumangsit day di abakit. Talaga bruden ti anak na. Panagkunak kat saan mo't akas tati ugali di katugangam. Saan nyo ngamin akabalay, iso adiyo ammo tatang. Kat no dakkel ti may tultulong ni abalayan Fidela kada kayo itasawam. Di mo mailibak na ita, tamakit kita may anak ko. Nagsweldo kayo ka din lakay. Wan bakit? Kat adda impawit mo? Ay nawaw, siyempre mata. Saan ko malipatan da ita? Nasaya at mat nga rod no kasta. Manungay ti impawit mo. Impawit ko ti buwas weldok bakit? Inayon mo iti savings tayo ti datuma. Okay. Ewan gayam, danda ni malipatak nga ibagaken ka. Tiyan niya. Ikam man ni nanang iti uray 2,000 laeng. Ni, an-anuan ni nanang ti kwarta aya. Saan mo't nga iso ti aggas-gastos dito'y balay? Tapno at damot igatang nakadagiti masapsapol na Okay. 2,000 lang ang tiitid ko Kasyak mo't ti gumatgatang iti kankanan me. Gumatangak man iti sabon lani nakong. Anya asabon ti kayat yo, Nana Fidela? Tisigod agat gatangak Nabanglo nga minday jay. Kan isumit ti kaala ak asabon. Shampoo yung ay, Nana. Saan kay agumatang? Ay wanggayam. Naibus mo langan ti shampoo. Ikanak iti talo asa silaang. Tisigod mo't lang ka di agat-gatangan yo, Nana? Wow, nakaw. Nayuna mo langan iti kondisyoner. Igatang ko man iti masapsapol ko ti impaw iti anak ko. No kasta. Adda impaw it ni Renz kada kayo, Nana? Adda, nakaw. 2,000 ti inted ti manugang ko kanya. Ta iso kanumat ti imbilin ti anak ko. 2,000 laang, Nana? Umanay magkide ti 2,000 kanyak nakaw. Ni aluna met ti makaamo iti pangkusina may. Day talaangan sabon ko ti gatanga. Ta saan kumot akaalaan ti sabon na. Aywan, Nana. Nakitak ti in-order na asabon kat orange mo't nga men. Dagiti mo ubeng, body wash ti us-usaranda. Jak mo kaalaan day jay. Isu agumatang haklatan iti para kanyak mo. Ada ginatang ko alitson manok, aluna anak ko. Ay nawaw, apay agimatang kayo pa'y lang aming. Okay laang, tasag paminsan mo, saan akanayon? Gastador mo dahito abakit. Di na amo tagtipid. Apay aming mingmingan nakakasta. Ay ikwa. Naawat yung ti pensyon nyo ay nanang. Wan, isu ti inggatang ko itilitsawn. Ti kwarta ngay nga inted ni Renz kada kayo. Naibusan. Adapay na ba tinakaw? Ay, kuna lakit di ano naibusan day jay. Ay ti sabon nga aday ti banyaw, ginatang yu day jay. Wan, sabon ko day jay. Ay nawaw, apay agimatang kayo pa'y laang ngamin, kat adamat ginatang ko. Diyak magkaalaan ti orange asabon mo. Sa nanginamot ta sabon aginatang yu. Mano abulan magki di mausar ko day ta. Tasakla ang mati mangus-usar. Talaga mo day ti abakit
Gastador tiyawanan ba eh? Nakita ka nagturong ti katugangak dito istor mo, lane. Ay nawaw, anya kumaita no imay ni Nana Fidela dito istor ko. Sip-siputam samot ti garaw ti katugangam. Anya man ti ginatang dayja bakit? Sabon ti plato, taawan kanumot ng sabon ti plato yaw. Sabon lang ti ginagara na dito istor mo? Wan, apay aya. Ha? Ay, awan mo't kiti. Kaya't kula maamuan. Ha? Adda parikot? Ay kwa. Kasla kamot ngamin imbestigador. Dahita agim imbestiga no anya ti ginatang ni katugangam ter aramidam. Kamabalin mo't nga iso ti pagsaludsudam. Ay, awanan bibiyang mo no may papan iti day taabanag. Sapay kasta ti tono ti boses mo. Jak magustuhan. Nabayagan nga agkakaaruba tayo. Kastoy asigo dun ti panagsasaok. Gayam ka man, wano saan. Delivery rider day niya. Anya ti may na-deliver, nanang? Ti in-order ko iti online na ko. Ay nawaw, nag-order kayo iti online? Wan, nag-orderak man iti pajama ken blouse ko. Tila adda agat gatangan mo't dayto ang bakit. Adda parikaw? Ha? Ayawan mo't kit di, nanang. Manungay day pajama ken blouse. Mano ti binayadan niya? 350 laang nako. 2 aparis day tuyaw. Nagadu alupot judita. Kaya't kumati sa bali adisinyo Tapno adamot pa kalaglagi pak iti kwarta nga inted ni Rins kanya. No kasta. Tigayam kwarta ni Renz tinggatang niya. Wan nakong 350 laang makigday. Adapay nabati iti inted na akwarta kanya. Gatang-agatang mo dito abakot. Di na mapanunot akaasi ti anak na nga adda iya abroad. Adda ka di bagbagam nakong. Ay, kwa, awan nanang. Di mo kumaikan iti dakes akay papanan ti panaggatang ko, alona. Nagpasintro ka mo't gayang manay. Napan ko inala timpaw it nila kay ko, tatang. Itama, ora ada ipaw-paw it nila kay mau. Agtipid kalata anak ko. Kat, isumater aramidok. Sipod nagabrod ni Renz kat agtip-tipid kami. Dayjay laeng mo't abakot kat tigastador. Ay nawaw, asino abakat? Asino kumapay nga itatang, ti katugangak tila adda agat gatangan na dayjay. Di na ammo ti agtipid. Kasitan niya. Lupot, sabon, kumkumpurme tatang. Tinapatig, akit san adawat-adawat keng ka. Hay, maasarak nga road, ta 2,000 ti bingay na tunggal agpaw ti anak na. 2,000 lang gayam. Anya launay ay ati pagsaksakitan tinakam mo dita. Kumusta kan, anak ko? Nasayatak lang dito, nanang. Awan trabaho yu ita aya. Awan nanang. Ata kami tiruar ken Manong George. Kita agman tayan yaw. Atay nanang. Nagpintasan niya. Wan nga raw. Nadalos ti aglawlaw. Dito'y matitambayan may nukas na awan trabaho may. Kaanon tumo nga ta makapasyarak dita. No makaurnong tayon to, nanang. Kaanon to ngay dayta. Ay wanggayam. Agyaman iti ipaw-paw it mo akwarta kanyak anak ko. Awan anyaman na, nanang. Kitaan nyo lang tati walwaldason ti kwarta. Ay saan anak ko? Amok tirigat mo dita abroad. Agyaman ak nukas ta, nanang. Ay wanggayam, kanong agbakasyon ka. Inton sumaruno atawan pa'y siguro. Ay nawaw, mabayag pa'y magayam. Kasta talaga, nanang. Saan mabaling nga agbakasyon kami no kaano akayat me? Sige, urayan milatan ti panagbakasyon mo anak ko. Agan-anad ka akanayon dita. Anyat kayat yung akanan tatang. Agpili kayo. Day, nanginamot gayam ti makan dito. Anya anang inamot niya bagbagayo. Sakto laeng mo. Kunak man, agtip-tipid kayo. Wanmat ngamin. Agtip-tipid kayo kung ngam ilibre na kita kasto restaurant. Ay nawaw, agpili kay kit din tapno maka-order tayo. Amuyumot nga addadagiti anak ko nga guruuray kanya. No intugot mo kumaida,
Agraman ti katugangam tapno maramanan damit ti makan ditoy. Dinasaya at kuma. Saanin taad damot kwarta ti katugangak. Adda nga rod it-ited ni Renz kan kwan. Anya? Ay natatang tunggal agpaw it ni Renz kat kanayon a mairanod ni nanang na. Saan mo't siguro adakas no ilibre kayo mo't iti kastoy a restaurant. Agtip-tipid kami kung kuram. Ngam sa bali mo aramidam. Gumatangak man iti itlog lani. Itlog laang, tigatangam. 1, 5 piraso, taisuman ti si daan mi. Masapol nga agtipid tayo tani, krisis mo tun. Ay, wala. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. No siya, praktikalak a tao. Amok ti agtipid, sa anak akas iti katugangak agastador launay. Ha? Anyat kunam. Ay sus, lauan kun. Gastador ni katugangam kunam. Ay uwan mo, di yumadlaw aya. Sobra ti kinagastador da di abakot. Nanang kunam mo't kinkwana Taasawam mo't nga rod di anak na. Nagadulakit din nga ibagbagam. Itad mo kit din ti itlog agat-gatangan. Agis tambayak mampay dito isturmo lani nakong. Sige laang, nana. Napudot mo nga minti ulo ti manugang ko. Nakita na laagim matangak iti kurtina. Kano nasakit samot ngamin tinakam na kada kayo, nana. Anya? Apay di yumadlaw aya. Diyak kumakayat nga ibaga daytoy kada kayo. Ngam panagkunak kat masapul amaamuan yumat, nana. Ti anya? Tunggal umay kayo gumatang dito istor ko kat umay mat agsaludsod ti manugang yaw. Apay kanumay? Awang mo dakas nga aramidak. Diyak man amu, nana. Ngam day tatipudno. Agim imbestiga no anya kano ti mayo ginatang. Kasta mo laang ti aramidin na tunggal ada makita na nga ipadeliver ko ije balay. Agsaludsod adagos no anya kano. Imbestigador day ta manugang yaw, nana. Kalpasan ti panag-imbestiga na. Is-istoryaan na kayo manan. Hay, anyan ti kasta agalad ti maysa a manugang. Ipagarup na siguro awalwal dasek ti kwarta ti anak kong asawa na Kat no 2,000 lang, matid-itad ni rin kada kayo, nana. Kan awan dakas na, nugatangan nyo, dagiti kayat yu agatangan. Ngamen, adamot pensyon yaw. Talaga lang kit di ama nagdakta, kas day ta amanugang yaw. No adda parikot mo, idiritsong kanyak, aluna. Ay nawaw, apay ka din nanang. Anya dyan nadamag ko nga agim imbestiga ka kano. Agim imbestiga. Asino mo't tinangidanon kada kayo? Nilanay, kandag iti daddo mga da istur na. Anya, nagistorya dagijay at tao kada kayo. Wan, naibagada atong galgumatangak iti isturda, agim bistiga ka kano. Mapan mo salsaludsudan no anya ti ginatgatang ko. Ay, ibagak man laangan ti makagapo. Narigat no agul uli makak. Inaramid ko ti kasjay. Ngamin, makitkitak agastador kayo launay. Gastador! Wan mo, kumpurmi ti gatgatangin nyo. Amok no anya ti ginatgatang nyo di ta istor nanang. Agraman ti kankanin nyo ijerwar. No kasta, talaga nga agim imbestiga ka? Kasta unay ti panagtip-tipid ko. Sa ita, tilaad da paggasgastusan nyo. Tapno ibagak keng ka sa anak agastador. Gatangak ti may sa abanag no amok akasapulak. Saan ko awalwaldasin ti kwarta ti anak ko? Papanan nyo kadagiti apuk ngay. Agawid kami iti ayanda tatang. Ay nawaw, ipanaw mo dagiti ubeng? Amo ka din ni Rain. Saanan ang masapul ang maamuan na? Ibagak tulaangan no kwa. Saan kumamat akas taa? Awan mo dakas nga aramidak keng ka. Sa anak nga ruden a komportable dito'y abalay, kanyak kayat ti kabalay agastador. Ay kat ada keng kaday taa. Ipilit mo mat agastador na tao, uray saan mo't. Aywan, talaga asyak ti agdesisyon para kada kami iti anak ko. Saan amabalin ada kayo? Saan mat amabalin ani Renz? Ay nawaw, nagsangsangit kayon samet, nana. Madlaw kadagiti matayo. Bastos mo nga minday di amanugang ko.
Tika di manan investigador a manugang yaw, nana? Anya manan ay ti inaramid day jay nga aluna kada kayo. Tiyak amo no apay akagurgura naklaunay. Amangan met no saan da kayo akayat akatugangan, isu nga oray basit lang abanag, ket big deal meten ken kuana. Ay, makapasangit si ka. Di met agbain day ja babae. Amo na makikabkabalay dalang. Diyak amo atong galgaraw ko ket sipsiputan na magaya man. Agim imbestiga, isu nga amo na amin nga aramidak. Agraman dagiti katgatangag. Investigador lang arudan, managsipot pa'y nana. Panagsasaw na pa'y lang amin kat madlawan anatangse. Impanaw na pa'y ngarod dagiti apaw. Ne, sa dino nga itinapananda, nana. Agawid da kano iti ayan ni tatang na. Ay, nawaw. Wen anak ko, impanaw na ngarod dagiti ubeng. Una yan ni bakit ko? Napudot ti ulo ti asawam kanyak. Apay nga italang nga ibagayo kanyak akas tagayam ti mapaspasamak. Wen ata jak kayat nga agapa kayaw gapu kanyak. Ngam aglablabos mo ngaminan anak ko. Kwartaman siguro ti makagapon. Kwarta ti may siya anak ko. Sakitin na ti 2,000 nga ititid mo kanyak. Isu aday jay. Sang kaistorya na agastadora ak. Nga uray saan met apud naw. 2,000 lang matit-itit ko nanang. Gan may isa, amo namat nga da pensyon nyo. Anya ko matibibiyang na. Ladamat kahit yung agatangan para iti bagiyo. Di kalatan mangtid kanyak anak ko. Jak kayat tirire. Kasaritak to ni bakit ko nanang. Di mo ap-apaan Makisarita ka itinasaya at kengkwana. Hello? Impanaw mo't gayam dagiti ubing. Di mo pa'y mo't impakpaka mo kanya. Ayun, adda kami dito ayan ni tatang ita. Anyat parikot mo aya. Parikot. Ti istorya ni nanang, kanda kiti karuba tayo jay. Kat sipsiputam kanu tunggal garaw ni nanang. Ibagbagam kanu pa'y agastador da itoy. Pudno mo itlakay. Gastador ni nanang. Tila adda agat gatangan na. Dinapatag kat kwarta na tigas gastusan na. Saan na dumawdawat kan ka? Saan matkit de nga masiksikuраnak nga rod ang makakitkita? Jak kaya tigas ta. Anya? No awan mo't dagas nga aramidin ni nanang kan ka. Di ka kumaagbalin anatang sit amanugang. Nakababain. Iti amin amanugang na. Si kalaang tigas takin kwa na. Anya? Naglawag asikate ayan tibidot, anak ko. Ay nawaw, siya ka na yon. Di yung makita aya nga adamot basol diya bakal. Iti kasta pa nagsasaum kanyak kat ipadlaw mo talaga nga awan respetom iti katugangam. Hay, jak amo kada kayo tatang. Agbain ka kadimot kadagiti padam amanugang na. Nang nagkotimbaga nila kay mo itay kay. Si kalaang kano ti kasta kadagiti manugang ni nanang iyo. Okay lang tatang. Anya nga okay lang matasasaw. Nakababain ti kasjay anak ko. No iti amin amanugang ti katugangam kat si kalaang ti kagura na. Day ugali mo ti parikot anak ko. Anya? No siyak ti si ka. Makisarita ka iti nasaya at iti katugangam. Agkid daw kay ti pamakawan kinkwana. Jak kayat ti agsubli ijay balayda tatang. Oray saan kayo nga agsubli kadag iti ubing ijay. Agpasensya kalat na anak ko. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. No di mo kayat atong palbiag nga ginginura kayo iti katugangam. Alawanin tatang. Aramida kun ti kayat yun. Sika magayam aluna. Imayak takayat ko ti agkid daw iti pamakawan nyo nanang. Ha? Pasensya kayon kadagiti na isawsawang ko nanang. Siyak ti ayan ti biddot. Okay kalaang ka day? Wen nanang, okay aklaang. Ha? Kayat ko la maurnos ti parikot iti nagbaetan tayo. Diyak kayat atong palbiag nga agin-ginura tayo. Pakawanan ka. Ngaminton sumarunaw. Di mo ko maulitin ti kasjay anak ko. No ada parikot, ibagam kanyak. Nalakaaklaang mat akasarsarita. Wen nanang, katagyaman ak unay kada kayo. No ti adda iti panunot mo katwalwal dasek ti kwarta ti asawam. Saan apud no dayta? Amok no anya dagiti rumbeng apaggastusak ken saan. Ken maysa ada pensyon ko.
No anya man ti panghigastusak iti pensyon ko, awanan bibiyang mo dita. Ay, nawaw! Liklikan tayo kuma ti agulbod wenno agsao iti saan apudno. Saan aga po takagura tayo ti may sa tao, kat agsao tayo maten iti maikontrakan kwa na. Sursuruan tayo kit di kuma ti agpakumbaba. Ngamin, naragragsak ti pamilya no adatal na kan kapya iti uneg ti pagtaengan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.